Eoin! Cad é faoi Dhia atá ar siúl agat istigh ansin? Eoin! D'fhéadfainn tú a mharú anois díreach, ach ní mharaím mná nó ainmhithe riamh. Ná buachaillí ach an oiread. Cailíní, bhuel. Owen! Seo Neasa, tá's agat cad é le déanamh. Neasa, seo an tríú teachtaireacht fágtha agam. Cuir glaoch orm. Le do thoil. Bhfaca tú Darach? No, ní fhaca. Eoin. Tá deifir orm anois, a Shorcha. Chuala mé faoi céard a tharla. Slán, a Shorcha. Sin scríob deas atá iad. Scrap eile ab ea? An bhfuair tú cic maith sa tóin don fhear eile? Breathnaigh, tá Tom tar éis capall a cheannacht. D'fhéadfadh muid dul ag marcaíocht amárach más maith leat. Fós imníoch faoin méid a tharla. Cead? Bhuel, maith leat carr nua, a Dharach. Cén uair a bhfuil Mam ag teacht ar ais? Dana, tá documentary iontach agat. Sugar Ray Robinson. an Marvelous Marvin Hagler agus ag teacht chugainn ó Stáit Aontaithe Mheiriceá, the gorgeous George Waggner! Feicthe agam cheana. Ah bhuel, ní fhaca tú an ceann seo. Chonaic mé. Cara le Mam a thug dom é. Cén t-ainm atá air? Séamus. Ok. Is cuma ar aon nós. Beidh Mam ar ais go luath. Ná bíodh aon imní ort. All right. Agus, agus scrúdaigh chuile shórt. Ok, caithfidh mé imeacht anois. Hello. Ba mhaith liom labhairt le mo bhean. Dúirt mé cheana leat, a Eoin, agus tá mé ag dul á rá arís leat. Cuir Neasa ar an bhfón nó tusa a bheas thíos leis sin. Dhaid, Ní maith liom rashes dóite. Dharach, níl aon rud mícheart leis. Cén t-am a bhfuil Mam ag teacht ar ais ón saoire? Go luath. Anois, ith sos do bhricfeasta má thá fear. Ní cheapann tú nach n-itheann na dornálaithe sin a gcuid bricfeasta? An gceapann? Cén fáth nár thug sí a ceamara léi? Níl fhios a'm. B'fhéidir go dhearna sí dearmad air. An ndearna sí dearmad muid a thabhairt léi chomh maith? Níl baint ar bith ag Séamus leis seo. Tá chuile bhaint ag Séamus leis seo. Inis tú, Eoin, inis tú goidé tharla. Cad chuige a bhfuil muid ina suí anseo? Bhuel, níl sé róchasta, a stór. B'fhearr tusa bheith mar striapach Shéamus. Nó bhfuil sé sin dearmadaithe cheana féin a'd, an bhfuil? Bhfuil tú ag goil aon cheo a rá, bhfuil? Nó b'é chuile tú ag goil ag fanacht do shuí ansin ag smaoineamh céard a bheas a'd am lóin? Tá sé suimiúil gur ormsa atá tú ag díriú do chuid feirge. In ainm Dé. Chaithfeadh sé go maith chomh téacsleabhar an comhairleoir a tháinig sé sin. An ag iarraidh an t-ábhar a athrú atá tú? 'S cén t-ábhar é sin go díreach? Tusa. Mise. Sea. Cad é an maith cainte anois? Focail. Focail, níl iontu ach focail. Is cuma cad é a dhéarfas muid, ní athróidh sé an scéal. Breathnaigh, ní focain Shakespeare atá muid a dhéanamh, bíodh 's a'd. Tá brón orm. Níl sé seo ag déanamh maitheas ar bith. Ok. Cheapas gur fiú triail a bhaint as ar aon chaoi. B'fhéidir gur leor comhairleoir amháin anseo. Imeochaimis cibé. Ar maith, Aisling. Ar aon nós, ní fhéachann sí pioc cosúil le Neasa. Is role-play é, Eoin. Bhuel, déanann daoine role-play nuair atá an duine eile marbh in ainm Dé. Imeacht labhairt léi. Tá's a'm. Tá's a'm. Bhean féin. Eoin, bhfuil rud ar bith, bhfuil rud ar bith eile ag cur as duit faoi láthair? Tá. Cinnte tá. Tá sé imithe. Anois díreach. No. Tada. Le Mistéalaigh, agus níl fios fós céard a tharla maidir leis an eachtra ag lucht a. Neasa. Ó. Maith tú, cén chaoi a bhfuil tú? No. No, ní féidir faoi láthair. Chun cainte? Céard faoi? No, em, am éigin eile. Slán. Dhaid, tá ocras orm. Dharach, dún an fhuinneog sin agus ná corraigh. An gcloiseann tú mé? Ó, tá rúnda, bhfuil? Tá mé ag dul burger álainn a dhéanamh dhúinn le na chips sin go maith leat. Bhfuil ocras ort? Bhuel, rinne mé dearmad. Chuir mé iad seo ar ball duit. Anois, thriail mé 3 siopa difriúil chun na cinn sin a fháil. Bíodh 's agat anois go b'in an sórt ceann a bheadh ag Muhammad Ali. Ní úsáideann sé níos mó iad. Bhuel, sin toisc mar go raibh fhios aige go raibh tusa ag teacht. Breathnaigh, tá mé ag ceapadh go bhfuil seanfhíor agam in áit eicínt, má tá tú ag iarraidh d'fhéadfadh muid cluiche dornálaíochta a bheith againn ar ball. Deireann Mam go bhfuil dornálaithe dúr. Maitiú. Bhuel, níl mórán fonn cainte orm faoi láthair. No, ní féidir liom anocht. Ceart go leor. Amárach. Á, sin an áit a bhfuil tú. Chuile a bhfeicfeá na haghaidheanna a bhí orthu sin thuas, a Jack. Cheapfá ná bhí Neasa ag léim isteach leaba féin chor ar bith ach mise. Ara, bíonn daoine rósciobtha ag tabhairt breithiúnas nuair nach bhfuil aon taithí acu ar rud eicínt. Más nach fíor duit é. Ar aon nós, tá deifir orm. Tá an ríl don rópa láidir sin ag tnúth le.